Kawasan urang. Sieun. Sieun nu aya, sieun kunaon atuh? Sieun. Nah, ieu teh maulid teh kalah ngajelaskeun pupusna Rasul mun. Tadi ku abdi dijelaskeun pupusna teh dinten Senin kaping 12 Rabiul Awal, hijrahna dinten Senin kaping 12 Rabiul Awal, lahirna oge dinten Senin kaping 12 Rabiul Awal. Kan jarang kadugikeun nya bahwa tadi ge bingung hijrahna dinten naon, sasi naon. Pupusna dinten naon, sasi naon. Dinten Senin kaping 12 Rabiul Awal. Bahwa perasaan Rasulullah ada, Rasulullah hadir, mohon. Ada Rasulullah di dalam hadisnya tidak semata-mata seorang Nabi Rasul meninggal dunia kecuali harus dikuburkan di situ. Mamin nabiyyin mata au futila illa dikuburkan di dinya keneh. Kalau seorang Nabi atau Rasul meninggal dunia wafat harus di situ dikuburkan, tidak boleh dipindah-pindah. Di hadis nusanes Rasulullah ngadawu tidak semata-mata seorang Nabi Rasul meninggal dunia kecuali Allah mengharamkan tanah dan seluruh binatang tanah menghancurkan jasad Rasul itu. Bahkan Rasulullah secara ulus mengatakan tidak semata-mata umatku nanti membaca sholawat kepadaku kecuali Allah mengembalikan ruhku ke dalam jasadku agar aku menjawab sholawat dan salam umatku itu dan mendoakannya. Janten Rasulullah tadi ku abdi diilustrasikeun dikawin teu daman pupus di Pulasara, jenazahnya di situ di kamar Siti Aisyah, digeser ranjangnya kemudian dikuburkan di situ, tidak boleh dipindah-pindah. Satu-satunya ulama di dunia yang dengan kekeh makam Rasul tidak boleh dibongkar, tidak boleh dipindahkan, tidak boleh diratakan hanya ulama Nahdlatul Ulama. 1924 ketika Ibnu Saud Raja Saudi mendeklarasikan memisahkan diri dari Turki Utsmani karena Utsmani hancur, dibantu oleh Muhammad bin Abdul Wahab yang alirannya nanti disebut Wahabi, bukan yang ini mah NU ya. Salah satu agendanya adalah meratakan makam Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Meratakan makam Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Beginilah kira-kira cerita sejarahnya. 1924 Turki Utsmani hancur, kekhalifahan Islam terakhir hancur. 1924 kekhalifahan Turki Utsmani hancur. Negara-negara Arab diprovokasi oleh penjajah Inggris dan Perancis untuk memerdekakan diri menjadi negara-negara kecil. Bulan Rajab tanggal 23 Rajab 1924 kira-kira tahunnya kekhalifahan Islam Turki Utsmani hancur. Makanya ibu abdi hoyong masih isyarat ka urang dieu. Ayeuna tahun sabaraha? 2022 pemilu 2024 100 tahun Turki Utsmani. Itu dilamun di Indonesia aya anu memperingati 1 abad khilafah Islamiyah Turki Utsmani pasti hati-hati. Pemilu 2024 ada yang sedang mengintip karena 100 tahun, setiap 100 tahun katanya ada menjadi baru dia. Maka hati-hati ibu bapak lah puntennya ke 2024 pemiluan PK ulama, karena ada yang berharap sesuatu tahun 2024 100 tahun peringatan Turki Utsmani. Hari NU tahun sabaraha? 1926 berarti 100 tahun ada. 2026 2 tahun kemudian ya kedeta urusan kapongker. Yang ingin saya jelaskan adalah ketika merdeka Saudi Arabia memerdekakan diri berpisah dari Turki Utsmani, diprovokasi oleh Inggris, penjajah Inggris merdeka. Salah satu agendanya adalah ingin mengadakan konferensi Islam sedunia.
karena pasca Turki Utsmani hancur, negara Islam pada ngayakeun kempelan ingin mengadakan kumpulan konferensi internasional rencananya di Mesir. Tapi Saudi tidak mau keduluan, maka dia membuat konferensi sendiri, takut keduluan mana Mesir. Salah satu agendanya adalah meratakan makam Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam, karena bagi mereka itu merupakan sumber kemusyrikan. Yang diundang seluruh ulama sedunia diundang oleh Raja Saudi ketika itu. Ulama Indonesia siapa yang diundang? Tidak dari NU, karena NU belum ada 1924 ya. Maka organisasi yang ada yang diundang itu ya, yang lain sudah ada ulama mereka yang diundang. Tapi Hadratus Syekh Hasyim Asy'ari di Surabaya merasa kok kita tidak diperhatikan sebagai ulama tradisional, ulama pondok pesantren. Maka beliau mengumpulkan para ulama, kumpul istikharah di mana? Di Surabaya, disebut Komite Hijaz karena agendanya berangkat ke tanah Hijaz untuk ikut konferensi ke sana sekaligus memprotes tolong makam Rasul tidak boleh diratakan. Apa yang terjadi? Kejadiannya begini katanya. Ini makam Rasulullah yang saya ceritakan tadi di mana? Di Raudhah yang hari ini di dalam Masjid Nabawi. Bulldozer sudah di depan makam Rasulullah, kemudian dijaga ketat oleh tentara Inggris dan tentara Wahabi. Ketika itu Hasyim Asy'ari mengutus Mbah Wahab Hasbullah. Nah, Wahab yang ini ke sana lah ya, ke Mbah Wahab ya, bukan ke Muhammad bin Abdul Wahab yang Saudi. Mbah Wahab Hasbullah berangkat ke sana, sukses masuk ke menemui Raja Saudi Arabia, dan idenya diterima oleh Wahabi bahwa makam Rasulullah tidak diratakan. Yang memprotes cuma ulama dari kenapa Hadratus Syekh protes? Ternyata usut punya usut. Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam datang menemui Hadratus Syekh Hasyim Asy'ari melalui mimpi, kata sebagian hadir menemui Hadratus Syekh dan mengatakan tolong selamatkan makamku, selamatkan makamku. Jadi inspirasi kenapa kita habis-habisan mempertahankan makam Rasulullah melalui Hadratus Syekh Hasyim Asy'ari, karena disuruh oleh Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam sehingga Mbah Wahab bisa tembus menemui Raja Saudi padahal penjagaan begitu ketat dan sebentar lagi bulldozer mau meratakan makam Rasulullah. Jadi siapa yang berjasa mempertahankan makam Rasulullah? Bapak Ibu kalau umroh hari ini ya atau haji, katanya ada perkembangan baru di Madinah, sudah boleh masuk ke Raudhah, dibukakan pintunya. Kalau dulu kan diharamkan, dimusyrikan, cuma kisbah paling dari kejauhan. Ada yang pernah ke sana? Wadai ka makam Rasul tapi tajong lah ku polisinya, ku askar, haram gitu. Hari ini asal dapat tasreh rekomendasi selama 15 menit kita boleh masuk ke Raudhah. Silahkan ditanya orang yang baru pulang umroh tahun ini kemarin bisa ke makam Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Atas jasa siapa sampai hari ini makam Rasulullah masih ada? Jasa para ulama NU, karena di dunia manapun diam semua, tidak ada yang memprotes kebijakan Wahabi ketika itu. Hanya ulama NU, padahal NU nagecan iya. Disuruh siapa? Disuruh Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam sendiri. Yang ingin saya perkuat adalah kenapa Rasulullah tidak datang ke ulama lain, ulama Yaman misalnya, ulama Mesir, ulama mana? Afrika, tapi datangnya ke ulama Nusantara. Ya. Nah, kira-kira begitu. Maka hari ini Islam masih tetap kokoh karena masih ada makam Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Kabayangkeun kalau makam Rasulullah tidak ada hari ini, 10, 20, 30 tahun ke depan, anak cucu kita nanti nanya ke kita, Aki,
ari nu nyana Islam teh saha Rasulullah Muhammad di mana makamna hektos teu aya lah agama bohong, maka ujung-ujungnya Islam akan dianggap agama bohong, mitos. Ini eueuh kumaha oke. Maka sebetulnya puncak terakhir musuh Islam sampai hari ini masih mengupayakan kumaha carana supaya makam Rasulullah tidak ada. Mulai kecil-kecilan di Banjarsari ke aya nyarek tahlilan, mohon nyarek sholawatan, nyarek muludan, rajaban, mohon nyarek ziarah kubur, kira-kira gitu ya. Iya Bu. Targetnya apa? Kenapa ziarah kubur dimusyrikan, diharamkan, dibid'ahkan? Supaya anak cucu kita kehilangan arah paremun obor ke apaleun minum bapana Islam. Ke saya ka Banjarsari jeung saya. Ya. Ka Cangkring, Karatawangi aya nu nyaram ziarah kubur. Namun di dia nyarek ziarah kubur, tak pasti nyarek ziarah ka makam Rasul ge sok yakin. Beres gitu. Ngalangkung ka Madinah teh kalah ka Tamar, naon teh dasar dua kuburan gitu bae teh moal. Ibu resep kene ziarah kubur. Osok kene. Tadi atas ka abah saya tadi itu. Awas Yasin teh gitu. Tahlilan Yasinan gitu. Nah luhur kuburan bis tahlil unggul mun tahlilan ya. Awas Yasin teh naon awas Yasin di kuburan. Bisi aya nu nyarek cenah naonan mesti di Tasikmal musyrik ngaji Yasin luhureun kuburan. Geus bener ngaji Yasin luhureun kuburan. Bapak daek ngaji Yasin di jero kuburan. Daek ya poeknya jadi sudah benar gitu di luhureun kuburan. Dugi ganjaran anak kalau barzah dugi teh asa urang jangan teh Allahumma ausil wa balik sawaba man qoronaha ila gitu nya. Yakin dugi sing yakin. Dan pernah orang tiap ngiriman Yasin sugan balik deui ka iman. Aya malaikat nganterkeun Yasin ka iman. Berarti nepi. Kira-kira teh make dalil bae lah, teu make dalil ge nya. Nepi ka ditu nepi. Dugi teh. Maknya nu maot dikiriman rantang. Kiriman Yasin. An pokona lamun ge aya nu curam caram di dia anu nyaram naon? Nyaram tahlilan hadorohan gitu. Ila arwahi gitu. Nah, musyrik doakeun we indung bapana sing disiksa di dalam kuburan. Lamun ngamuk tarik balik geus bet ngamokan teu nepi teh. Berarti sieun nepi meureun maka ngamuk oge nya. Tidak mikir wa biraku sih Rasulullah jelas Allahumma qillahu warhamhu wa inu pupus nya. Atuh lamun percuma mah moal aya doa tadi Allahumma qillahu warhamhu wa afi wa anhu Allahumma la tahrimna ajrahu sareng saterasna. Gitu. Nah, etos dugi karena pupusna lahirna mah acan mohon. Etos dugi katungtung ya. Abdi teh milarian tema nya Maulid Nabi nya hawal almarhumah Abdul Wahab leres. Ka mana nyontokeun anak kana maotna Rasul we leres. Dan sami 12 Rabiul Awal kira-kira ke sami sanes. Hawalna sami. Jadi orang teh hawal Rasul ka sabaraha ayeuna teh? Rasul hawal ka sabaraha ayeuna? Sasi mulun hawal ayeuna 1448 1444 janten hawal Pak Wahab Yai Haji Abdul Wahab ka 58 hawal Rasul kan 1444 laras bisa situ mohon nya hawal Rasul nya hawal Pak Wahab laras gitu nepi aya namanya hawal gitu. Nah, katun hikmahna diaoskeun saha ari Pak Wahab saha ari Rasul laras gitu.
Nah, salah satu hikmah haul teh supaya kulawargi besarna anak icuna meneruskan jejak langkah yang telah diperjuangkan oleh almarhum al-Mahfurlah. Kebaikan beliau sampaikan kepada masyarakat, kepada keluarganya, duriyahnya supaya diteruskan. Itu mohon. Tapi mah terkeran Abah Wahab teh saha mohon. Urang dieu keran. Tah ayeuna hawa Rasul sami ayeuna teh hawa Rasul geus. Mohon. Hawa Rasul sasi Rabiul Awal teh 1440 saha ari Rasul. Tidak ada di dunia manapun yang sejelas Rasulullah Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Nanaon jelas, tidak ada yang misteri dengan Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Apapun tentang Rasul terjelaskan. Mohon terjelaskan. Nanaon ke aya anu samar tentang Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Dugi ka wakos pupusna saur Siti Aisyah, ibu saur Siti Aisyah rambut uban bahasa Sunda teh huis Rasul teh mung 20 lembar wakos pupusna ubana oke dietang ku Siti Aisyah aya 20 lembar aya nu misteri. Bisi aya nu ngaku pernah ngaku ngimpen pernah ke Rasul taros kumaha atuh dina impenan teh pokona mah sagala bodas rambut oge bodas sadayana tama lain Rasul Ganjar Pranowo. Aduh pada sadayana namanya almarhum Adnan Buyung Nasution anu bodas sadayana Ganjar Pranowo antara jasa pada sedaya memohon. Rasul mamung 20 lembar. Janggotna sami tos aya nu bodasan janggot Rasul mung 14 lembar. Waktos pupus Rasul janggotna mung nu bodasna mung 14 lembar. Bapak geus sabaraha lembar? Selaya. Bari jangkot Rasul mau segenggam tangan, tidak lebih dari segenggam tangan. Upami langkung dipotong. Yumongoni sunah Rasul jangkot segenggam tangan jangkot Rasul mah. Yumo sunah Rasul mah dimaksakeun 13 lembar awir-awiran. Cepot. Atuh teu pantes mah ulah maksakeunnya upami pantes mangga jangotan mon panjang cenah sunah Rasul. Siapa sunah Rasul ari jabot diurus ari sirah botak. Lamun erek sunah teh jeung mastaka-mastakana mohon. Rambut Rasulullah gayana teh dibelah dua, abdi jeung teu nyunna. Dibelah dua kakenca kakatuhu rambut Rasul teh menuju di Mekah maka pengker gitu sabaraha tos hijrah ka Madinah ningali ahli kitab digolok nanti gitu disir nanti kakeca kakatu di bulan 2 Rasulullah ngiringan sae gitu ya. Jadi lamun arek sunah itu ari janggot sunah ari sirah botak dasar wahabi atau sunah itu sagalana jeung naonna betul sunah tapi sunah basyariah mohon henteu maksa atuh lamun kudu kitu mah karunya urang Papua nu galindo mah geus di bulana laras atuh da ieu mah keur janggot ke sunah Rasul nu teu janggotan ingkar sunah mah nya kitu mohon nu ka surga teh nu janggotan nungku nu teu janggotan mah kinaran kaeun mah nya kitu atuh lamun ibu lamun ka surga gara-gara janggot panggeulana ka surga teh sinterklas. Janggot mah panjang. Sanes-sanes janggot Abu Jahal juga janggotan mohon. Jadi enggak ada yang misteri. Bahkan saur Siti Aisyah nuju waktu pupus teh Rasulullah ngangge sarung. Bahasa hadisna izar. Izar teh naon? Sarung. Jadi sarung teh sunnah Rasul.
Bingkrang celana iraha Rasul pakai celana. Nggak ada, Rasul tuh pakai izar, karena sengaja gamis tapi lebetna sarung. Jadi sarung teh asli sunnah Rasul. Lain celana cingkrang. Iraha Rasul pakai celana. Hiji hadis yang menjelaskan Rasulullah bukan pakai celana. Hadis nanti diriwayatkan ku Ibnu Qayyim kadituna luka usaha sauna Rasulullah pernah beli celana dari Yaman, kantos meser lancingan di Yaman. Membeli bukan berarti memakai. Ku hiji hadisna oge pernah saya pernah beli BH 20 biji dipakai ke pamajikan. Bagir. Rasulullah pernah beli celana dari Yaman, gak pernah diceritakan pakai. Rasulullah teh ngane sarung lain celana cingkrang tirah. Bukan aya hadis ngane sarung. Ngante apal merekna teuing naon. BHS. Awe. Ieu mah BHS. Antras. Pada sarungna lain pamere dewan. Ya duduk. Rasul tidak terjelaskan sarungnya sarung apa, tapi sinyang asli karena sinyang teh ngane naon sunnah Rasul. Maka kenapa ulama Indonesia? Karena memang sunnah Rasul ibu sarung teh. Kopeah, tak kopeah. Rasulullah itu punya 3 kopeah sunnah itu. Peci pertama nubodas, leresakan bodas. Pemberian Raja Mukaukis Mesir sareng Siti Maria Al-Qibtiyah karena Siti Maria Al-Qibtiyah mun Raja Mesir tanu nganu bodas eta sunnah Rasul. Nah, nu kadua kopeah anu kangge aya tutup cepilan, pami angkat-angkatan bepergian Rasulullah pakai peci yang ada tutup telinga. Nu katilu ngangge sorban, ieu kopeah terus disorbanan. Katos ningali foto Abraham bin Lutfi. Kopeah terus sorban. Bentenna sorban Rasul para sahabat sareng kafir Quraisy, dalamnya ada pecinya. Jadi peci itu sunnah Rasul. Ayo cerita Rasul pakai bat nyamuk. Udang-udang. Ya nggak apa-apa pendiri NU Habatusnya pakai udang-udang ya. Pendiri Muhammad ya pakai udang-udang ya. Imam Bonjol, Imam Pangeran Diponegoro semuanya pakai nggak apa-apa. Baheula mah teu naon. Ari ayeuna mah Mas Andre 1 tahun mau di rumah sih. Sunnah Rasul jangan kecil sunnah Rasul. Terus segala bodas, mohon bodas sunnah Rasul. Tidak bisa ditolak hadisnya serta kutip. Tapi kenapa para ulama tidak mewajibkan? Karena bisa dianggap wajib barang nage sunnah. Jadi si kaburan tengah umat laras gitu. Begini sunnah Rasul ya. Sinya. Ayo maksudnya sunnah Rasul ya. Sunnah Jetli gitu. Namanya juga baju koko, baju koko dari Cina laras. Iya dulu kan ini kancing nama dengan tadi ada sih kan Bruce Lee kan orang kawalu tasik jantan di bordelan kia terus dinamanya baju takwa padahal baju koko di koko teh Cina itu Cina gitu. Tapi beginilah para ulama Nusantara, sesuatu yang biasa-biasa menjadi ibadah, menjadi simbol kesalehan ya. Beda jeung si eta gamis sunnah Rasul pakai demo. Ibadah, alat ibadah malah dipakai nggak benar ya. La ilaha illallah kalimat thayyibah yang harusnya ada di hati, ada di lisan. Nah, jadi digital printing. Dasar Islam digital printing. Tidak bendera ulah katipu ibu pajar bendera naon royah bendera Rasul pohong zaman Rasul macam kayak kaligrafi nu halus gitu. Belum ada kaligrafi yang bagus ya zaman Rasul mah, jadi bendera itu jelas ngomong nggak ada tulisan seperti itu zaman Rasul.
Kayak bapak nyebut bid'ah di mana? Nyiun bendera sonar. Bendera Rasul mah, ibu, bendera Rasul di masa damai itu merah putih. Merah putih asli. Hadisnya jelas di hadis Bukhari, laqad aqaniyallahu amroyni al-ahmar wal abyad. Di hadis Muslim, li kadzani al-ahmar wal abyad. Allah telah memberiku dua hal, merah dan putih. Aku memiliki dua kendaraan, merah dan putih. Itu apa? Tanpa tulisan apa-apa. Mun aya bintangan Singapura. Rasul merah putih tanpa tulisan apa-apa, persis seperti panji Indonesia. Walaupun merah putih di situ aya anu menafsirkan emas dan perak, merah putih di situ sebagian menafsirkan dinar dan dirham, sebagian menafsirkan Parsi dan Romawi, tapi jelas lafadznya al-ahmar wal abyad, merah dan putih. Panji urang sesuai saran panji Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Maka sekali lagi tidak ada yang misteri pada diri Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Apapun tersampaikan. Maka ibu kapayun mudah-mudahan urang nepi ka ayeuna soleh keneh leres Bu. Tapi 50-100 tahun ke depan masihkah anak cucu kita seperti kita? Belum tentu, karena sejarahnya akan dibelok-belokkan siapa Rasul sebenarnya. Maka disampaikan hari ini Syama'il Muhammadiyah peryogi didugikeun ka anak incu urang. Ciri fisik Rasul seperti apa? Mohon. Nah, naon seperti apa sejarah yo mah hayo we nu dibikeun teh perang we hayo. Padahal mun dikumpulkeun mulai tina perang Badar dugi ka perang terakhir hanya 83 hari Rasulullah melakukan peperangan. 83 hari usia Rasulullah 63 tahun, leres Bu. Usia 40 diangkat Rasul, berarti hanya 23 tahun Rasulullah bertugas menyampaikan risalah. Tapi usia eta mah digembor-gemborkeun bab perang we hayo. Selama 63 tahun Rasulullah jumeneng, ada hanya 83 hari Rasulullah melakukan peperangan. Tentang akhlak Rasulullah disampaikan enggak? Kumaha Rasulullah ka bojona, kumaha Rasulullah ka para putra putrina, kumaha Rasulullah bermasyarakat langsung. Itu sampaikan kepada anak cucu kita. Syama'il Muhammadiyah kadituna khosois. Kekhususan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, karena Rasulullah itu basyarun lakal basar bal huwa yaqutun bainal hajar. Rasulullah itu basyarun, secara biologis memang manusia biasa, tapi lakal basar, tidak seperti manusia biasa secara kualitas ya. Bal, tetapi huwa, beliau itu yaqutun, Gus Yakut. Yakutun permata bainal hajar, di antara batu. Mohon. Betul lah itu Rasulullah manusia biasa, tapi tidak seperti manusia biasa. Jelas di Quran nakul. Innama ana basyarun mislukum, tapi bedana yuha ilayya. Mohon. Kami mah diberi wahyu. Secara fisik juga beda dengan kita. Betul Rasulullah dilahirkan, Rasulullah meninggal, mohon. Rasulullah lapar, Rasulullah haus, Rasulullah menikah, Rasulullah menggembala kambing, Rasulullah dagang, ya. Manusia biasa, tapi kualitasnya tidak seperti manusia biasa. Disampaikan, kumaha itu bentena ibu, bentena Rasulullah sareng urang. Lam yahtalim Qatu qahamut laqon abada mahasya abada mada zamani. Diterjemahkan termasuk. Tahu terjemahan tahu. Lam yahtalim qattu, tidak pernah mimpi jimat sama sekali. Koha Rasulullah
sallallahu alaihi wasallam toha lam yasalim qatu toha mutlak abadan salamina. Rasulullah mah tidak pernah mimpi jima. Nucan boga pamajikan oge swalayan. Oh ya pikiran anak kemana wae. Rasulullah tuh nggak pernah bab itu nggak pernah mimpi jima sama sekali. Iya mimpi kurang. Yolol betul yolol. Tong dihamur-hamur kuota teh. Kedina waktu nama ya. Tidak pernah. Karena kan secara manusiawi fisik sahur para ulama penelitiannya setiap 3 bulan 1 kali orang yang belum punya istri itu pasti mimpi jima karasa ke karasa. Kan kalau yang sudah beristri ada salurannya tuh. Ya tuh. Yang belum punya istri tongsok swalayan. Karena secara otomatis 2 atau 3 bulan sekali pasti mimpi jima mengeluarkan itu. Karena kan ini manuk. Ini kan itu namanya testis kan memproduksi sperma tiap detik ibu. Kabedaan ka ibu ya si bapak tiap detik masih memproduksi sperma. Eta manuk mau dibawa ke manuk eta tiap detik memproduksi sperma. Maka kula heran aya hadis lamun istri diajak ku carogena kana ranjang keras teu ngalayanan maka malaikat ribuan malaikat melaknat istri tersebut sampai pajak. Kenapa? Lamun ibu teu daek ngalayanan sementara sperma geus numpuk nepi ka umur-umuran teu kaluar nanti jadi kanker prostat. Iya ngabatung ibu kering we itu laknat malaikat kering we pamajikan salah kita. Ibu itu kalayanan wae. Watak sunah kalayanan. Yang tidak memiliki istri pasti ngimpi jima karasa teu karasa itu harus dikeluarkan. Seperti ibu ngimpi naon we geuningan ngimpi di udah jurig tiba-tiba ke Amerika. Itu kan membuang potongan-potongan memorinya anu sudah dikerapna awan itu dibuang melalui mimpi tuh. Lamun geus kaimpikeun moal Presley gitu. Rasulullah mah karena bersih ya, tidak ada khayalan yang macam-macam, nggak pernah nonton TikTok segala macam. Lam yahtalim qattu toha mutlaqan wa ma tasya'aba asfar limadan. Rasulullah tuh nggak pernah menguap berai. Angop. Orang kurang dia bisa pakai 1000 kali berai. Sama. Nggak pernah kan? Tadi itu kan? Wa mata sa'aba asfar limadan. Min hutawafu falam tahrom wa ma waqa'at dubabatun abadan di jismihi hasani. Binatang buas atau galak itu tara lumpat tidak pernah kabur kalau ketemu Rasulullah. Malah seluruh binatang buas kalau Rasul lewat menyampurkan gitu. Menyampurkan. Mendekati Rasul. Ente lumpat hari urang kan pangijeung orai ge. Urangna lumpat. Ya, binatang buas itu minhud dawahu falam tahrab tekabur. Wa ma waqa'at dubabatun abadan fi jismihim asani. Rasulullah teu pernah kaentrepan lalur dan kawan-kawan leungit naon. Rasulullah sebetulnya enggak perlu obat nyamuk, perlu awetan. Hari urang mah Bu. Dibeda isina keras kan itu kan. Bi khalqihi wa qalbuhu lam yanam wal ainu qad na'asa. Qalbuhu lam yanam
hatena teu pernah tidur, hatinya nggak pernah tidur walaupun mata merem, mata kurang mati balik kanon bolotot ge hatena modar. Rasul mah sok sangaos beureum tapi manehna mah nyaring peunta mon urang mah tibalik bolotot oge hate mah ka mana hees. Terus kok